Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya Debbarmani 87 tomo bini achaima sal. Omono rwgwi chwng tini Malancha Niwaso chikonsa program ni bisingtwi khumala rwui bono shraddha janok laikha, bono khulumung rwlaikha chini Tipra Mothani adangrok. Bisi brum brum no palaimung palaijaknai de? Bisi brum brum no palaijak tongo. Tai chwng tini bini Maharaja Kirit Bikram Kishore Manik Bahadur ni school, Koromsaro kaisa school tongo. O school o thangwi chwng je student rok tongnai tei parents rok tongnai borok bai malainai tei bongno kwtwi kisa misa chalaiwi o din no tini palijaknai. Tini je o jaga de tini je palijak na, joto jaga no palijago tini? Joto jaga no palijak tongo Maharaja Kirit Bikram ni o achaima sal. E bisio to taklai abo hai chikon phano khaikha, phainai bisi rogo bahai nongni target birthday? Birthday palijago tongo, bisi chikon chikon kheno palijak tongo. Taklai kisa focus o phaikha, khali asa khaio ang teibo focus o phainai.